Lumjak tlang, Lungkhlai area, Bru Baptist Council ni soba yachaoh so ni khe taoh jugalai tong ou, brao ni choir ni se bo. Achouhthai rao, bare khe bana le tong ou. Bo khe bana paimo rao se achouhthai. Bare khe brao ni choir ni bsing. Nang ri ye bana ri ye lalai ya ou. Bo mainai ni khe phaing akhor tungsouh ye jugal ye tongnai bangma tongja ou. Kchusoyang asirbad rinai hing ye asa ou chung.